265 Entertainment TV, tabweranso panopa kuyang'anayang'ana zokambakamba zimene zikuchitika. Alright, so yeah, Zeze Kingston recently wabwera poyera, mwina about a day ago, wabwera poyera kunena kuti akuti iyeyo sakufuna kupezekanso mu nomination list ya ma awards ena aliwonse. We are not so sure kuti akutanthauza kuti ma awards aku Malawi wokha kapena maybe ma awards, like general awards, mwina pa dziko lonse lapansi. Iye as an artist sakufuna kupezekanso ma awards. We are not so sure about that. Nde mu video iyi tikhala kwambiri tikuyang'ana kunena kuti kodi movie imeneyi ikutanthauza chani kwa Zeze Kingston, imupinduliranso chani Zeze Kingston, and apita nayo kutiko. Right, so yeah, basically iniyo ngati mukukumbukira, Zeze Kingston anablowa kwambiri mu 2023 atatulutsa EP yake ija yoyambirira ija. Tikamba zambiri zokhudzana ndi zimenezozo. Please inuyo tapangani subscribe ku YouTube channel iyi, tayesetsani mwina kupangako like or maybe kupanga share video iyi ndi anzanu. Njira yokhayo imene mungatipangirako support ifenso, we would always appreciate effort imeneyo, ma guys, sizophweka. Mu December wa 2022 anatulutsa EP yake ijayo ya In My Zone. In My Zone EP ndi ija mune nyimbo wachina alamwanu anangochoka alamwanu, nyimbo ngati zimenezozo zinablowa, zinahita. EP imene ijayo munayi nyimbo zochepa koma nyimbo zinahita, and then from that time it's when Zeze tinayamba kumudziwa. Koma Zeze has been in music for ages. Some of us, we've been following Zeze mwina chama 2012, yeah, 2012, I remember, mwina 2013, 20, yeah, zaka zimenezo zo 2010. So I think analipo amayika mahook ku Day Devils ndi maguys ambiri. So Zeze has been in music for ages, komano kublowa kwake kunali nthawi imene anapanga shift kwa mapiano ndikubwera ndi album, EP manager ya In My Zone. Kuchoka 2022, 2023 anatulutsanso EP ya imene jayo imene tikuitchula kuti For the Streets EP. Pa miyezi 22 imene ijayo, 2023 to 2024, mwinanso titha kunena kuti apa sinakwanise kwenikweni miyezi 20, 22 kuti zaka ziwiri sizinakwane iyo jata blower. So basically we can say Zeze, he's not yet an established artist chifukwa choti sanapange achieve zinthu zambiri. Zeze alibe album, you get it? So Zeze alibe album panopa, ndimene akufuna kutulutsa album. Zeze ma awards yake, as far as we are concerned, tikudziwa kuti Zeze ali ndi award imodzi. Alright, tikamba zambiri za award imeneyo. Komanso Zeze, mostly relevance yake is not more about the good music that he has released, chifukwa Zeze ma hit track yake ndowerengeka, you get it? Sanga you can't compare Zeze ndoimba amene akhala mu industry nthawi yayitali, mwina ngati achina Lulu, they've been there for ages, achina KK, they've been there for ages, achina Namadingo, maguys oti they have consistently released my hits, komanso they are always participating mu ma awards. Anthu akapanga nominate, akatani akatani, maguys amakhala kuti they are always available there. Alright, so yeah, apapa movie imene yapanga Zeze, to another extent fans ikuona ngati movie ya ball, akuti he's showing humbleness or maturity or what, koma to another extent movie imene iyi si movie ya ball. Tinaona nthawi inake post ngati imene anayika Kalawe pa page pake, ananena kuti iye akuzikweza kunena kuti akufuna kusapanga compete ndi mafana ena amene akutani, akubwera. Alright, so yeah, iye Zeze ndi mfana naye mu music, no matter kuti how old is he kapena kuti chanchani, koma ndi mfana mu music. Kublowa kwake, wablowa kwambiri chifukwa maybe osati chifukwa cha music as such, koma chifukwa cha ka relationship kake ndingati madam aja, madam ake aja, whatever my pictures, whatever it is that he's doing. Komano music wise he hasn't put up much, he has no catalog ije yoti yozuza kwambiri, yodabwisa kuti ah, this guy has it. Catalog yake so tiny, content ndiyochepa kwambiri, and he's not at that level yomanena mpaka nakufika stage yomena kuti ineyo ndatani, nda sindikufunanso ma nominations kapena I'm just trying to pave way. Iye uja ndi artist oti panopa he was supposed to do more. Mwina muzoona maguys ngati mmene akuphushira china Onesimus aja. China Onesimus have been there for a long time, mwaizo, eh? So iye uja ndi artist onena kuti. Pa nthawi iyi amafunika azikhala kuti akuyesetsa kupazipanga prove mwina mu lane ya china Onesimus yaje, 'cause china Onesimus yaje si level yake kwenikweni. It may look like anablowa chincheti, komano china Onesimus yaje si level yake. And the likes of Onesimus, they've been in the game for a long time, they have awards, they have done it, they have made shows, kudzadzitsa malo, kutani shows on their own, pamene Zeze sanapangepo show yolusa, Zeze sanatengeko award yolusa, Zeze sanakeko music video yolusa, Zeze sanakeko international collaboration yolusa, Zeze sanapangepo zinthu zolusa zokuti fans kubwera ndimakamba kuti, "Ah, koma adawa apanga zingine." So iyo coming forward and saying kuti, "Ah man, ine sindifunanso ndizipezeka mu nominations ena aliwonse," it's not a humble act and it's not something that munthu utha kukhala pansi ndi kuti, "Ah, this is a very good move." Nah, it's a poor move and management yake imene akakhale pansi ziyang'ane zimene. So it's a poor move, it's a move that is going to kill his own career, chifukwa chakuti artist aliyense amakula pamene anthu akumukambakamba. The benefit that my artist amapeza from my awards is not the money, it's not the accolade, it's not the trophies. Benefit imene ma artist amapeza from awards is the recognition, recognition yoti ndinapanga izi, ndili ndi award iyi, ndili ndi award iyi, zimene amapanga add ku profile ya oyimba yet. So Zeze profile yake ndi yaying'ono kwambiri, ndi profile yonena kuti ife tifuna timpange sell or kuti munthu afuna ampange sell kuti tifuna Zeze akayimbe show ina yake, let's say ku Nigeria, let's say akayimbe ku America, let's say afuna akayimbe ku South Africa, it's hard to convince the organizers because Zeze profile yake sinafike paja polusa paja, sanapange zinthu zokuti mpaka na to convince anthu akuti a serious mu industry. So Zeze Kingston pamene pajapo sanaonese kuzichepesa. Ine in my own understanding ndimaona ngati ndikuona ngati mwina yoja waonesa kuzikweza to a certain extent, waonesa kuzikweza. Kuzikweza kwake kubwera paonera kuti yoja akufunano mwina akhale ngati waphakaliya ya mafana ena ake, chifukwa mafana aja alibe competition, chifukwa oyimba amabwera to limelight ngati akutha kupha kill, akutha kupanga suit in mu competition ina yake, aziziwa. Komanso at the very same time Zeze Kingston akupha career yake as an artist. Zeze Kingston akupha career yake motani? Alright, tatiye tiyang'ane nkhani imeneyo popo. Tapangani subscribe ku YouTube channel, eh. Muziwa kale nkhani ndizokambirana izi, sikuti so it's about hate kapena kudana ndi munthu kapena kudana. It's just a matter of discussing and seeing kuti how can we better the industry, how can we sharpen the people's magaya athuwa, oyimba athuwa, kuti mwina make tikhale kuti tikukankha zingine tikufika ma level ena ndi ena. So aliyense ali ndi opinion yake, iso ndi opinion ya ifeyo kunoko ku 265 Entertainment, titakhala pansi with the producers of this program. So make sure that kupanga subscribe ku YouTube channel iyi, kupanga hit the bell icon, komanso mwina wake kupanga so share ni magaya. Okay, so Zeze Kingston choyamba akupha career ya mafana amene akubwera. Chifukwa chimene tikunena zimene ndi chani? If you see mmene Zeze Kingston anabwera, kuna amapiano, and amapiano yake inali choti it was mixed ndi house ija anabwera nayo, Avocado inali bo magayi, inatiwaza mapepesa Avocado, mapepesa matana matana matana. And then chifukwa kuti zinthu zimasintha, pamakhala evolution nthawi zambiri, Zeze Kingston uja atabwera anabweranso ndi type yake ina yake imene inazakhala ngati yapanga pull up audience imene imafira kwambiri zija zimapanga Avocado zija. Sikuti zinamupha Avocado, Avocado is still there, still relevant, komano zinangopangisa kuti anthuso athe kungoona kuti, "Ah, zinginiso kuliso izi," you see. So zinthu zimatha kusintha nthawi zambiri. So iye uja pamene pajapo mmene amabwera muja anapezapo anthu ena ake okuti analipo kale, anthu amene achanena kuti, "Ayi, tasiya, muzimvera kaye zawo yuyu." Iye uja anakakhala kuti alipo pa level, sali pa ground yopanga level up ndi ma guys ena, kuti anthu ena akatha kumaona kuti, "Ah, koma ngiwu fana uyu akuyesesa." Maonani competition imene ija imamuthandiza artist uja kuti akhale ngati wapanga blossom wa ma levels ake akuvaya pamwamba. Maona achina Avocado aja anakhala kuti ma guys oti mwina mwake basi chanchani anyanyala atani, because to a certain extent zikuoneka ngati kuti bwira iye bwira wanyanyala, we are not so sure about it, komano maganizo chabe. Iye zinakampangisa kuti akhale kuti ali pakona pena pake, kukula kwake kunakakhala kovuta, 'cause kuti mukati muonesese kukula kwake kunali kuti anthu amampaka compare iyoja ndi Avocado, ndi mmene yoja wakulira. Now iyoja idea imene akubwera nayoja ndiyofuna kunena kuti anthu asamampange compare ndi ena ake, koma mu music sungazithawe zimenezo. Ukapanda ukazithawa zimenezo, iweyo umakhala kuzipha wekha. Maona ino uzipha wekha chifukwa kuti you are not standing out. It's not an island. Music or entertainment, it's not an island saying kuti you can stand on your own and kumanena kuti basi ineyo ndineyo. Timapanga zimatheka no matter kuti iweyo ndi ndani. Alright, so yeah, so moving forward, iyeyo chameneno akuzisokoneza iyeyo. One ndi kunena kuti akuzipweteka munjira yonena kuti akukhala ngati akuzipangira limit, right? Akuzipangira limit audience yake, komanso akuzipangira limit reach yake, komanso akuzipangira limit zinthu zimene iye atha kukwanitsa, right? Yeah, he can achieve more, he can do more, he can become so big. Komano anthu samati pali ma companies ena or ma promotion company ena maiko ena or ma company ena kuti agwire nawo ntchito amati, "Muli ndi ma award angati? Kodi ma videos anu amene anakwanako mamiliyoni pa YouTube ndi angati? Kodi Facebook page yanu ndi yayikulu bwanji? Kodi Instagram yanu ndi yayikulu bwanji? Kodi catalog yanu?" Amayang'ana zinthu zonsezo. So Zeze Kingston zinthu zimenezozo alibe, zambirizo alibe. Mwaona eh? Zimene tikukamba kuti ma awards ake ndi awiri amene anapeza kuja ku Maso Awards, ku Maso Awards kuja anatenga ma awards awiri mu 2022 ija ya Artist of the Year and Best Live Act, imene jaya anawina atapikisana ndi ndani? Ndi Gwamba, Lulu, Ty Green komanso Pixie. Mwaona eh? Mu category imene jamunali achina Gwamba, achina Lulu, achina Pixie, ma guys oti so big in the industry. Kwa ma guys ajana kana da sitifuna kupikisana naye iye ndi upcoming, mwakuti chani, zinakhala bwanji. So yeah, nkhani yake ndi imeneyo. Zeze Kingston sakuchita ball, akuoneka ipake consider decision imeneyi and aone kuti kodi how best can he handle out issue ngati imeneyi. Otherwise we all love him, he's our guy, we need him to do so big yet. And then aperekenso mpata kwa mafana awawa amene akubwera awa, kaya tikunena ti amafana tamalimbati, timafana achina tamadness tija, mafana ngati achina Fada Moti aja. Iye chawapanga inspire generation ya mafana amene aja, so he needs to give them a ground to level up on. Iye uja akuoneka mafana aja awaonese kuti direction ya zingine zizi ndi ichi, ndi iyi, ndi iyi, ndi iyi. Iye uja ngati akuchoka, mafana aja sakuonesa direction imene akuwaphera career, because mafana aja ndi mafana, they're just young in the industry, they need direction. So direction imabwera kwa iye uja ngati the oldest chap, ngakhale kuti his relevance or his fame yabwera kwambiri mwina chifukwa cha osati nyimbo kwenikweni, komano mwina cha live life yake. So maybe he could have concentrated more pa za nyimbozi, kamoyo kakenso kachikondi kwina kwakuyendesa, komano osati kuchita kukayika pa high profile kuposa career yake yeniyeni imene imabwesera drama, because at the end of the day women are women. Zinthu zina zake zimene iwo amafuna mwayo zikakhala kuti zathapo, iwo samavaya. So basically, Zeze Kingston, we love you. Iweyo, you are the king, timakufira. You are growing up, you are becoming so big, komano humble yourself and be in the game to play, not in the game to play games as a woman. I play as a man, face men, win against men, become a real man, because your success is what is going to speak for you. Your catalog is going to speak for you. Your profile is going to speak for you, and everything that you do today is going to speak for you. Your naked pictures or pictures with women or what are not going to speak for you anyhow, as far as your career is concerned. So yeah, the mmene zinalili, that was just an analysis, maybe to a certain extent mwina an advice kuvaya kwa Zeze Kingston. Zimene wakamba zijazo tazifira, koma sitinazifira so kwambiri. De ndizokambirana zinthuzi, sine kunena kuti opinion yathu ndiye kuti ndiyo kuti ndiyopambana aliyense, opinion ya aliyense aya, komano just being in the industry, talking and shaping each other, so important. So yeah, 265 Entertainment TV ndi imeneyi. Please make sure you subscribe, share ni ma guy, share ni ma guy, share ni ma guy. Komanso at the very same time, osaiwala radio yathu 265 Entertainment Radio is streaming live pa tsamba la internet la www.radio.265entmag.live. So iniyo kungovaya kumene kujako, kumamverako zina ndi zina, kumatani, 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 basi ifenso timakhala kuti tikufira. Yeah, timagaya yetu. Until next time, vaya.